Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi tŭm klum dua ayŏng adơi kơmơi kiăng ruă ruê tui met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta, ană mơ̆n tơdeh tơlơi hmâo tui Y Quynh Ƀuôn Dap anai. Tơlơi ruă ruê lĕ tơlơi kơmơi phrâo hmư̆ hơnai lĕ, arăng phat kơđi giăng laih. Anŭn tơlơi phat kơđi giăng laih lĕ, yua dah H'Kun, arăng tơdưm glaĭ ñu truh lơ 30 blan 9. Arăng pia glaĭ hă, ƀôdah dŏ ƀơi Thái, ƀôdah pia čar tač rơngiao. Anŭn hơdră anai ta ƀing ta kơsem lăng lĕ mơi ka ƀu thâo lĕ mơ̆. Yua hơget lĕ mơi lĕ jing dua ayŏng adơi kơmơi anai lĕ jing mă tơlơi pơhing đôč. Ƀu hmâo, mơi ƀu hmâo trực tiếp ôh, mơi gián tiếp đôč tơlơi hmư̆ mơ̆ng tơlơi ƀing luật sư, ƀing tơlơi wê wa đê wê kơmơi thâo anai. Anŭn tui ih ƀuh tơlơi phương hướng tơdah ih phân tích lăng kơ bruă tơdah pia glaĭ Y Quynh hiư̆m pă lĕ, tơlơi truh Y Quynh Ƀuôn Dap anai tui ih thâo. Snăn drei hmư̆ laih lăm tơlơi kơnuk kơna cộng sản, mbĭt hăm kơnuk kơna Thái Lan ñu phat kơđi Y Quynh kơ hrơi 11 mlan 6. Yua dah tui si kâo ƀuh anŭn hrơi 16 mlan 1 thŭn 2024, ñu phat kơđi lưu động ti Dak Lak, snăn ñu pia phat kơđi mơ̆ tŭm ƀô̆ lă, Yuăn pia vắng mặt, Y Quynh ñen sĭ ñu lĕ anŭn 10 thŭn. Ƀiă truh kơ hrơi 19 mlan 8, ñu phat kơđi sa blư̆ laih ti Thái Lan anai. Truh kơ hrơi 2. Lơ 2 mlan 9. Lơ 2 mlan 8. 9. Lơ 2 mlan 9 laih, lơ 30 mlan 8. Mlan 9 dong mơ̆? 9 lŏ mơ̆. Snăn drei ƀuh jih jang bruă anŭn ñu sĭt anai hĭn ñu lĕ tơ̆n, kăp sem lăng si tơlơi tơnap anai truh kơ hrơi 30 mlan 9 anai. Kơ tơlơi ba wĭt ti ala dap ngư, ñu pia Tây Nguyên, mơdah anŭn lui tơ anai, drei ka thâo krăl ôh. Tui si drei hmư̆ hing tui si đài VOA ñu laĭ tơ̆n jing ka mơ̆ năng ôh jing. Tơdah năng tơlơi phat kơđi tơ mơdah ñu pia chung thân, mơdah anŭn tội tử hình. Tử hình. Snăn ñu ba wĭt yơh. Anai msĕ si anŭn tơlơi soh jing ka ƀuh năng ôh. Lăm jih jang tơlơi kơnuk kơna phat kơđi anŭn tơdah ih thâo Y Quynh ñu laĭ tơ̆n, ih laĭ tơ̆n, ñu hưn dah. Tơlơi đăo tơlơi ñu laĭ. Tơdah ba wĭt ñu ti Việt Nam kơnung djai đôč. Kơnuk kơna cộng sản anŭn ñu tiŏ mdjai laih anăk Đêga drei, đưm đă ră hlâo ti met wa drei Y Bham Êñuôl. Drei ƀuh thŭn 1975. Ti ala Kur, ti anŏ sang ñu pia anŭn đại sứ quán Prăng. Tơ anŭn yơh phung kơnuk kơna cộng sản mbĭt hăng phung ñu pia Khmer Krom mŭt nao ti sang ñu pia anŭn đại sứ quán Khmer anŭn, Prăng anŭn jing ba wĭt, ba kbiă Y Bham Êñuôl laih, Y Bham Êñuôl. Laih truh kơ thŭn 2019, laih ñu dưm dăp, lăm jih jang phung kơnuă ñu sang Aê Diê, phung kơnuă čư̆, laih snăn ñu dưm ih đaŏ kŭn djai ai Sơrkơk. Laih ka mơ̆ hrơi mdê thŭn laih ñu djai lŏ Kơk. Snăn jih jang mnêč kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu duah mnêč dưm tơlơi soh kơtrŏ ƀiă čang brei drei soh ti anăp lŏn ala ñu laih ti anăp quốc tế. Msĕ si drei ƀuh đài, sa đài phỏng vấn Y Hin Nê, mục sư. Anŭn tơ anai kâo čang lăng ƀiă tơlơi ñu čih, ñu phỏng vấn Y Hin anŭn. Anŭn kâo ƀuh tơlơi anai anŭn msĕ si ñu čih tơ anai kâo ƀu ƀuh Yuăn pia đồng ý ôh kơ tơlơi ñu čih anai. Ñu dah tơlơi ñu čih anai msĕ si kơtrŏ đei. Tơ anŭn čih snei ñu čih là mục sư Y Hin Nê, Bộ trưởng Ngoại giao FULRO, nói gì về trục xuất Y Quynh? Snăn Y Hin Nê anai trả lời anŭn. Ñu laĭ kâo ƀu thâo ôh bruă anŭn. Đương nhiên là kơnuk kơna ñu dưm, wơ̆t Y Mut, wơ̆t Y Hin, wơ̆t jih jang phung dôk bi kơdơ̆ng hăng ñu. Hưn dah tơlơi soh ñu, mă tơlơi soh ñu mdah ti kơnuk kơna quốc tế. Snăn kâo čang laĭ djŏ mưč wa met wa ôh, djŏ drei laĭ snei ôh, dih ôh. Kâo čang laĭ tơ̆n. Vâng. Tơmơ̆ thưa, tơmơ̆ anŭn, tơ anai ñu mơ̆ đài trực diện, Minh Giang trực diện. Phản đối về vấn đề cộng sản ñu pia buộc tội hay là gán tội hay là vu khống cái vấn đề mà 11 tháng 6 vừa qua. Mà thậm chí ñu laĭ kơ Y Hin Nê anai ñu laĭ tơ̆n mơ̆ ƀuh ƀô̆ lă ti anăp Dak Lak. Sĭt nik kơ ƀu mơ̆ ôh, samơ̆ ñu dưm snăn ñu čang duah mnêč čang bi mdjai. Msĕ si tơlơi ñu laĭ tơ̆n tơlơi kơ ñu pia anŭn Yuăn ñu laĭ khủng bố anŭn kơ tơlơi hrơi 11 mlan 6, ƀu djŏ khủng bố ôh ayŏng amai adơi. Tơlơi anŭn Yuăn pia tức nước vỡ bờ. Tơdah sa čô mơnuih ƀuh tơlơi hơdip kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mơ̆ng hrơi 30 mlan 4 thŭn 1975, ñu dưi laih hăng lŏn ala dăp ngư Tây Nguyên ñu mă laih. Truh kơ anăn anai sĭt lăng Tây Nguyên. Tây Nguyên êlâo dih siam jăk mơak, boh kơyâo pơtâo hrông, kơyâo pơtâo hrông, ka čim kan hrông. Ƀiădah anai sĭt ngă, lŏn jik bruă ngă hma pla mơ̆ng kơtar kơ mâo, lam dơ̆ng pơ̆k sang kơ mâo, ñu ƀrư̆ ñu prŏng, ƀrư̆ ñu mĕñ, ñu tŭ juă ngă sat anăk Đêga drei. Snăn tơlơi anai, mơ̆ng thŭn 1945, 46 dih laih, lŏn anăk Đêga drei, truh kơ anai. Snăn jih jang bruă anai kơ ƀuh, tơlơi ñu dưm kơ Y Quynh anai mơ̆ mơ̆ thâo ôh. Tơlơi ñu dưm. Ñu čang, ñu ƀuh lĕ Y Quynh ti Dak Lak, ñu ka hrơi ƀơi Thái Lan anai. Ñu mơ̆ ñu pia anăn tiền án tiền sự laih. Tiền án tiền sự laih. Snăn Y Quynh hrơi tơ Thái Lan ñu pia anăn ngă kơ truyền thông sĭt sĭt drei ngă anai. Hưn dah tơlơi soh, lĕ đấu tranh. Laih anăn sa Y Quynh ñu mơ̆ sĭt sĭt anăn người thượng vì công lý. Mâo ñom ñu. Mâo ñom ñu. Snăn lu tơlơi hră mơar ñu mơĭt kơ Liên Hiệp Quốc, kơ tơlơi tố giác kơnuk kơna Cộng sản tŭ juă ngă sat hlăm tơlơi đaŏ. Msĕ si drei ƀuh điển hình, msĕ si hrơi 21 mlan 4 thŭn 2023 ti ƀuôn Êa Mtă. Kơnuk kơna Cộng sản tŭ juă ngă sat tŏh ia ba brŭ ƀu hiă ƀuôn sang mơ̆ tŭ brơi ôh. Ƀuôn sang mơ̆ kơdơ̆ng. Čăm piêng. Snăn yơh, ñu pia đụng độ. Kơnuk kơna mơ̆ uañ ôh kơ anăk Đêga drei, djă gê. Ba asâo. Ba mơnơ̆ng êa sĭt ñu pia anăn sĭt kơi Yuăn pia. Laih anăn ba quân đội, ba cơ động, ba djŏp anŭn ñu čăm piêng tơ̆ng kơnuk kơna anăk Đêga drei. Snăn yơh ƀuôn sang drei ƀuh. Tơlơi anăn kơnuk kơna ngă sat ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Anăn kâo laĭ tơ̆n ka truh ôh 2030 anai. Tức là năm 2030 anai, anăk Đêga drei. Ia pa prŏng anai. Snăn anăn phung 40 čô, êlâo hĭn 40 čô ñu laĭ, phung djă phao kơtuang. Laih anăn mơnah ti Êa Tiêu, ti Êa Kơtu anăn. Snăn tơlơi anăn jing ƀuôn sang, anăk Đam Êra, Đêga drei ƀuh tơlơi tŭ juă mơ̆ng đưm đă ră hlâo, lŏn anăk Đêga drei, djŏ lŏn Yuăn ôh. Snăn tơlơi anăn Yuăn pia tức nước vỡ bờ, kơ yua dah tơlơi kơ ñu ngă êlan, ñu pia êlan Hồ Chí Minh, đoạn tránh phía đông, giáp thành phố Buôn Ma Thuột, thông qua quốc lộ 14. Boh hlông ñu dŭm 39,6, boh prŏng ñu dŭm 12 mét. Vốn đầu tư ñu êlâo hĭn ñu lĕ mơ̆ng trung ương rŏk anăn 1.500 tỷ. Laih anăn phung đấu thầu anăn mưn čan anai dih lĕ ñu pia anăn cuối cùng anăn phát sinh truh 1.800 tỷ. Laih anăn lệch thi công là gần 1 kilômet, mơ̆. Êlan kpă snei, ƀĕ lệch thi công anăn ƀơ̆ng thêm dơ̆ng. Gần 1 kilômet, tức là 1 cây số, gần 1 cây số. Snăn ñu pia anăn tiến độ thi công chậm trễ đúng là năm 2020, 24 anai, 23 anai laih yơh. Ƀiădah snăn anai ƀuôn sang drei ia pa prŏng, boh phŭn kơyâo, anai phŭn ƀơ̆ng, anai boh kroh, msĕ si sui thŭn, laih ƀiă thŭn, laih lŏn tơnăn samơ̆ 1 hecta, tơ mâo đền bù 100 triệu, 200 triệu, mơ̆ ƀiădah mă prăk 200 triệu anăn blei lŏn ti êngao, ƀu mâo ôh 1 mét, 1 mét vuông. Snăn anai ƀuôn sang ƀuh tơlơi anăn kơnuk kơna ngă năng đei. Snăn jih jang bruă tơlơi Y Quynh anai jing, phung Y Quynh ñu mâo thâo tơlơi thâo lĕ ñu mâo ƀuh tơlơi arăng ngă sat. Snăn anai ñu tố cáo tố giác kơnuk kơna cộng sản. Snăn anai ñu pia anăn ñu gián tội, ñu ghép tội, ñu vu khống, bruă kơ hrơi 11 mlan 6. Jih jang bruă anăn ñu duah êlan bi mdjiê đôč, sĕ ih hăng kâo ñu duah êlan bi mdjiê mơh. Anăn tơlơi Yuăn anăn hŏ, pơ đe drei ăt snăn mơh, ăt mă ngă bruă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam mơh. Laih anăn duah djik djak sĕ si mrâo anai, mrâo anai mă anăn mă Trí mơĭt kơ kâo kơ tơlơi anai. Kơ tơlơi Facebook ñu anai, Facebook kơ anai, lớp ñu anai, anai. Snăn. Ñu duah tơlơi bi mơal, bi mơtăng mơh. Bi čuh mơh. Snăn jih jang ayŏng adơi drei, sa ai hrăm mbĭt kơ tơlơi anăk Đêga drei čang mâo tơlơi hơdip mơda. Đăm ôh thêm thê. Yuăn pia đoàn kết, ih čai anai. Drei đoàn kết. Yuăn pia chia rẽ thì chết mà đoàn kết thì sống. Drei đoàn kết hlăm jih jang anăk Đêga drei. Ƀơi tar dăp ngư dih, Thái Lan anai, laih čar Mi, laih Canada, Phần Lan, sa ai hrăm mbĭt. Kơ tơlơi ñu pia anăn hưn dah jih jang tơlơi soh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Laih anăn akâo kơ quốc tế, brei quốc tế mkra kơ anăk Đêga drei čang mâo khul hơjăn. Lŏn ala dăp ngư drei. Ti Tây Nguyên yơh lŏn ala ñu ôh. Snăn kâo bơni jăk êlu. Anŭn mơ̆ ih hmư̆ laih abih bang met wa ƀôn sang, tơlơi mơi tlaih čun anai lĕ, tui kơ anai, tlaih čun kơ bruă Y Quynh Bdap, ƀu hmâo pha ria ôh, Tơdah biă kơ lĕ, Kuñ tơ kơnơ̆ng kơ tơlơi djai yơh. Yơh leh. Yua dah ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ñu kiăng djai ană ƀôn sang ta mă mơ̆ng thŭn 75. Yơh leh. Thŭn 68 dih leh. Yơh leh. Kiăng djai kơ ană ƀôn sang Dega ta. Samơ̆ yua hơget ană ƀôn sang ta ƀu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi anai, tui tơ kơ Yuan, tơ gưt kơ Yuan mơ̆n. Yơh leh. Yua anŭn mơi kiăng ră anai, tui tơlơi pơmĭn kâo wơ̆t abih bang ayŏng adơi kơ mơi dŏ anih anai lĕ. Mơi kiăng tơ ih thâo plih, thâo kơdŭn đuaĭ hĭ mơ̆ng kơpul rŏh Yuan. Anăm dŏ ngă mă bruă kơ ñu, anăm bơni kơ ñu ôh. Bơni bĕ kơ ayŏng adơi met wa khŏm dŏ met wa plơi pla ta pô. Anăm bơni kơ Yuan. Yuan lĕ kơnơ̆ng ñu dŏ hăng ta ñu kiăng djai ta. Tơdah ñu yua ih, ih hmâo ngăn kah ñu dŏ hiăp mă ih. Ih hmâo hma, hmâo bruă kah ñu dŏ luă gŭ ih. Tơdah ih ƀun, tơdah ih kơnăp, ñu mưč, tui hlơi ñu kiăng ngă yơh. Anŭn lŏn ala ta abih hma pơdai ta djel, mơ̆ng ană, mơ̆ng ană ta, ană čô, ană dăm, ană dra ta ñu mă sĭ abih ră anai. Yua hơget ta hơdip ta ƀu dưi grơ̆ng ôh lĕ, ta ƀu dưi plih ôh lĕ. Yua anŭn mơnit anai tui ayŏng adơi kơ mơi ih hmư̆ leh. Ƀu djơ̆ pơsao Kuñ anŭn mơ̆ng đưm tơ leh ñu kiăng djai kơ ta. Anŭn tơlơi anai kơ mơi mơčih tơlơi yit lĕ Jrai New Free. Bơni ƀôn sang khăp ing. Tơdah ih hmư̆ mơi ruă ruê ka ƀu tôm num, ƀôdah ka ƀu găl ôh, rơkâo ih bình luận pơgŭ. Rơkâo ƀing ih mơ̆ kah pha brơi lu mơnuih thâo tơlơi Jrai New Free anai. Brơi tar ƀar lŏn ala brơi thâo kơ mơi ruă ruê anai. Bơni ƀôn sang khăp ing.